Nuam ei, tuni bel bup lak pian ing ei ken. Ka thupha ding gol pian in ci. Nuam a ngei tuni na. Khangno hunah mi hizah bang mite nupi papi, nungak tangval naupang, kuamah deidan humet lo inah Pasian i itna, ama thu i lunggulh maninah biakinn i zonnate tuni inah Topan i lunggulhna bang guaksuaksak het lo ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Tuni khangno hunah Sia Cincin inah hun hong piak tak cianginah ka na sanga bang pulak ding ka hiam ci-inah ki-ap kawmkawm inah, mawtaw hawl kawm inah ka ki-ap kawmkawm a, ka gen ding pen suak vet lo. Ni nga ni bangbang ahi zong piang vet kei ci-inah na sem lo inah suna inah lai en inah Lai Siangtho simin thu ngen inah, a tunga pen nungkal khangno huna thupana ka pulak maw? Pasian itna le na ut semin cih tua thu thum teng pen a tunga gen ding ka sawm hinah, tua ciangah laih ning ei, a dang gen ning ei ci leuleu. Lai Siangtho sim ki-ap a, bangmah suak vet lo. Ni nga ni sun thapai na sem lo liang, gen ding om vet lo. A lamdang ei ci. Tua le tuni thunget pai suna, thunget ka pai ciang zong tuni ka hun neih ding pen thei inah ka gen ding om nai lo. A hawm khiukheu lai ve. Ka gen ding om nai lo inah Topa bangbang ahi zong inah ka gen ding inah nunga nong piak kammalte gen ding deihzaw na hi a leh gen ning ei ci inah nungkal thupana ka pulak khiat Pasian pilna le khangno tuailaiten i sep ding i mai-ah i ut khat, i sep giap ding khat maw? Tua khat gen nuam ing. Tua ahih maninah denin zong piangpi thugen a tampi takinah thupi sa ing. I khangno hun laitak mah, i thahat laitak mah inah Pasian i zon tangtang a, i thahat laitak mah inah Pasian mai a zong tantante mailam nuntakna pen kilamdang inah pilna ahih leh zong kip kho hi se hi. Pasian tawh a kop lo pilna pen kizang thei tei napi inah muibun zo lo hi. Muibun zo lo. Tua ahih man tua kha pilna pen Pasian kiangah om ahih man tuni inah hih hun tomno sungah tawmkhat gensuk ding hi hang. Pasian cih pen i lawh dan pen nuam mahmah inah Pasian hi ziau ahi ve. Tuni inah i thugen ding pen a zaw deuh ah khangno khangthakte a dingin zong hong hi pian in cin. Ei bel nupi papi a zaw deuh ah kei kum ciangciang i tungsiah bel inn lam paizia hi pian lai i ve maw? Ahi hang tua i khangthakte pen amau inn lam paizia peuhmah hong theihpih lo. Amau pen USA paizia, USA paidan, tua dan khatah hong pai uh hi mawk ta i cianga, hih i kikalah tawmkhat i kisapna tawmta om kha ding ahih maninah, hih kong genna ah nupi lam zong, a papi lam ahi zong, a khangno lam ahi zonginah, a ngaihdan i siam ding tua masa nong gen nuam ing. Piancil a lian 1 a neu 1na sungah Pasian in vantung le leitung piangsak ci ei. Vantung le leitung piangsak ci ei cianga a piansak ma pen om lo hi khin phot ahi ve maw? Vantung om lo, leitung om lo, na khempeuh om lo cih pen a masa a hih i Lai Siangtho i a gen hi phot ahi tak cianga i up loh phamawh ta hi ve. Tua hi leh vantung leitung om lo ci leng tua ma bang om ding? Mete, tua i sang naupangten a thuthuk lam a kanten tuate pawl ahi ve tun amau buai ding pen. Ahi hang ei inn lam pana khangtoten bel ei tua lam i khuak in ban lo hi ta ahi tak cianga ei a pen bang yes i suk pah. I Lai Siangtho en um suk pah e maw? Ang in i khangnoten pen tua hi leh tua ma bang om? Mete. Tua ma Pasian in bang sem? Amau a pen tua hong pai e, question. Dotna tuamtuam, thu tuamtuam hong pai e amau a pen. I kilamdanna pi khat maw tua pen? Tua hi cianga a masa Pasian in vantung le leitung piangsak. Tua le tua ma pen vantung le leitung pen om lo cih pen a masa a i up hong kul phot hi. Nungkal in ah Sia Sia Dopi, Sia Dopi in ah hong nuai dikdek in ah. Israel mite nuntakna tungtawn in ah Kha Siangtho lamlahna naktakpi in hong gen in ah tha ngah mahmah hi. I theih loh tampi hong theisak. I phawk loh thu tampi hong phawksak. In ah Israel mite nuntakna tungtawn in ah Pasian pianzia, Pasian pianzia i lungngaih dinga le pen piancil pan Pasian in ah bangteng piangsak hiam, bangteng bawl hiam? A nihna bang om leuleu hiam cih leh Israel mite a makaihzia, Egypt gam pan a paikhiatpih na teng, Pasian i a makaihzia teng, Pasian sepzia teng i lungngaih tawh hong kul leuleu. Moses a zatna, Moses bangci zat? Mete, Moses a zatna tawmcik nungkal in ah Sia Dopi in sermon in hong nei in ah, Moses a zat khit tak ciangin ah Joshua, Joshua a zatna sungah bangteng, bangci zat? Mete, naktakpi a thupi hi. Joshua in ah Egypt gam panin ah Israel mite a kipaikhiatpih pan kipan a, Moses panpih to ngekngek, panpih to ngekngek. Biakinn ah, biakpiakna munah, amau pen biakpiakna a lam ziauziau ahih tak cianga, biakinn kongcing ahi zong a tuamtuam mete. Moses le Pasian a kiho cianga amah Joshua bang pen kongkhak cinga om den kei, biakinn ah na sem den kei, buai den kei mete. Tua biakpiakna sungah buai den. Tua banga buai toto. Tulai pau le i biakinn sungah a tuamtuam nasep tuamtuamte a kipan mete. A zingvan takvaite nusia lianga buai. Joshua in ah hih zah takin ah Moses hong panpih to hi. Hih bang hong panpih to tak cianga Kanaan gam a lut ding hi ta. Ahi hang Pasian gel pen Moses pen Kanaan gam lut lo ding ci khin ta ahih tak cianga makai ding kisam. Makai ding hong kisap cianga Moses in mi hong teel. Mete. Kua hong teel hiam cih amah a panpihpih, Egypt gam pan a hamsa taka a paikhiatpih laitaka zong a panpihpih mite mah Moses in teel in, tuate mah zong Pasian in ah muan ta kei. Hih pen Israel mite makai dingin ah piakta kei ci-in ah Joshua pen tavuan luai Moses tangin ah zangto hi. Ahi zongin ah hih a zatna sungah nuam hi pah lo. Kanaan gam lut ding a nuam mahmah ding tawh kibang napi-in ah, amau pen Kanaan gam sungah a om mite a hawlkhia ding hi ta zen ei. A omsa mite hawlkhia ding. Tulai pau le khami vai vet lo ahi ve maw? Piangthak, piangthak cici na bang hang, huaci gamtat a le, huaci kampau a le, mete tulai pau le a tuamtuam om thei e. Ahi hang Pasian a pen bang hiam cih leh a omsa mite that mang ding, hawlkhia mang ding. Pasian a zong a sep bang lak ciang hi giapgiap ahi maw? Sem ding a cih leh sem giapgiap hi ei. Tua tak ciangin Joshua makai in hong paito. Hong paito tak ciang a masa in ah Jordan gun hong kan. Tua khit tak ciangin ah Jericho kulhpite hong la to, Ai khuate hong la. Hong lak khit tak ciang a maban uh a om lai pen, Gibeon gam kuam teng a lak ding a om lai pen khemna hong thuak mikmek lai. Pasian in Joshua teel in, ama nasem dinga zangin, a yang khemna khong thuaksak dikdek lai hi. Maw, hih thu ah khangnote ahi zong nupi papi, pawlkhatte na Pasian thu sung khawng a hat mahmah ngei i cih ciangah khemna khong pai lo ding sa, a tuamtuam khong, zenna khong pai lo ding kisa in, a nuam bekbek i mai-ah a phuto dingah kingaihsun kha zel e. Kei bang maw? Ahi hang Joshua-te makaihna tawh hih Israel mite in amau Kanaan gam luah dinga a ken hi napi in, a mai-ah a sep ding uh pen do ding vive omsak hi Pasian in. Do ding vive omsak hi. Hong paito, hong paito, khemna teng thuak. Ahi hang hih a bulpi ah bang om hiam cih leh, Pasian, Pasian, amah Pasian ahihna, amah bek belh ding a utna, amah bek phat dinga a deih ahihna. Kei lo Pasian dang om lo hi. Gen, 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 gen napi in Israel mi teeltuam a cih mite na leng puk thei, puk zo, nungkik thei, nungkik, nungkik zel uh ahi ve. Tua pen teeltuam ahi maw, Pasian ama kut-ah a teeltuam ahi. Ahi zongin ah ei tu-a mihing maw, mihing nuntakna tawh a nungta lai, piangthaksa a kici, upna tawh a nungta i cihna sungah khat veivei tak ciangin ah a tuamtuam hamsatna i mai-ah tampi om kha ding hi. Lungkiatna tampi om ding hi. Thanemna tampi om ding hi. Ko nute pate ka hih vua leh, ko pen tun kei a ding bang hi leh, ka zi sam ding, ta nei dingin ah tate pantah ding. Tua i nupi papite ahih leh tate pantah to dingin ah nek le dawn, mete, tua teng zong ding. Pasian nusia lo ding, Pasian phatphat ding. Ko a pen tua val om thei nawn lo. Bang hang hiam cih leh ka pilna hong zong hong tawng nawn lo. Ka siamna hong zong hong cin nawn lo. A lamdang mahmah Pasian in ah kha pilna khawng hong pia in, a lamdang taka, mete, revival khawng om in ah, tua Kha Siangtho nasepna tawh healing power, mete, mitcina damsakna khawng ahi zong, a tuamtuam khawng Pasian in hong piak ek ahi kei nak a leh bel, ko a bel tu-a val baih nawn lo kha ding hi. Ahi hang tua khangthakte a dingin ah, Tua i sangkah lai khangthakten i mai-ah ei a ding pen maban limci mahmah, limci mahmah ahih man, tua i mabanah bangci kalsuan ding i hiam? I thadah hun tampi om ding, i thanem hun tampi om ding, i lungkiat hun tampi om ding, i nu tungah, i pa tungah i lungkim lo hun tampi om ding hi. I siate tungah i lungkim lo hun tampi om kha ding. I ute tungah zong i lungkim lo hun tampi om ding. I thangpai hun, i heh hun tampi om ding. Ahi hang tuate tungah kinga kei ni. Tuate kizosak kei ni. Tuate i kizawhsak leh tua in ah i mai-ah i tai nading goal i tun ma-a hong dal nam khat hong suak pah hi. Tua hi tak ciangah tuate sung panin ah tua a tuamtuam hamsatnate pan i phutzawh nadingin ah a masa-in ah Pasian mah hong ci tentan unla, Topa makaihna, Topa nang lo-in ah i thei kei ung, ci-a pilna i zonna ah, i nasepna ah Pasian i bulphuh dingin ah gen nuam ing. Tua sung ka mawtaw hawlna ah nungdiakin ah Dawngthawng panin ah tua college sang naupangte pumun mahmah ka hi ve. Amau pen pawlkhat kei bang ka ngaihsutna ah a mel uh hoih in, a tha uh lah hoih in ah, nasem lo thadah ding ka sak leh hi peuhmah lo. Na nak sep lua kisa. Ken dongdong zel e a nasep dan uh. Nang bang hun a tho, bang hun a na sem na hiam, bang hun a sangkah na hiam? A tamzaw pawlkhat bang pen sang kiangah ngak in ah, khatvei bang Pacin pu tawh kituak e, amah an phel tawh hong tai langlang in ah, kei mi dawn mi ngak in ah, tua leh ka mi ngak pen khan sung pan hong pusuak thei nai lo. Koi a om na hiam? Hong paikhia mengmeng in i tai ve. Ei a bel a sum bek a lunggulh i tai tak cianga hong lut mengmeng ding, paipih mengmeng ding, khia mengmeng ding, a dang sam leuleu ding. Ei a bel tua i ve. Ahi hang amah pen bang na hi hiam cih leh, hong paikhia ta ning ei, class sungah om lai ing, ka lai man ding hi ta, ci kei. Tua ciang hong paikhia, hong lut in ah, a tua ciah ding ka sak a leh hi peuhmah lo. Lawmnu pen Starbucks nasepna ah dai lek a puak vilvel. Tua cianga kei zong Starbucks pana tua ice branded te ka duh mahmah, coffee om ahih cianga, amah pen ken tua takah nasem sa lo. Tua sung khawnga banga van order ding maw, bang ia ding maw sa. Tua ciah ken zong ka mawtaw park in ah tua ka coffee duh pen order dinga lut tum. Ka lut tum leh a den cianga tua nu a dena a phawm teng kilaih khin a, nasep puan tawh hong pusuak lian maw? Eheu, no hih dana nasem maw ci. Ka lungsim khan phawng velval e. Aw, en mite pen nasem lo a, sang khawng kah ziau in ah, amah nu ciang lum zilzial i sak a leh, amau pen na a sem ngekngek, na a sem ngekngek. Tua ciang khat leuleu bang a ID hong ka mawtaw tungah nusia kha hi ve. Tua leh tua nunga Sunday school te picnic pai tung ahi bo. Ken zong app pana cawng ngia in ah, tua leh message hong khak in, hong la in. Sani ni, Sani ni hong la ding hi ing ci. Sani ni hong lak ding a leh kei hua picnic pai ding ka hih man tua takah hong pai in ci-in ah leisa pia. Tua leh lai hong khak leuleu in, ka nasepna tathiten hong sam in ah hong la thei lo ding hi ing ci. Tua leh tua ni bup pen amah nasem, anse nasem dan hi tua. Nipi ni hong pai ding ka sak a leh, Nipi ni zong na sem, Nipi ni bup a na ka sem ci. Lawmte pen na sem citaka na sem, buai citaka buai. Sangkah tawh, nasep tawh a hun awngsak vet lo mete, dena piangpi thugen. A hunte uh a mawka koih lo, hun awnga koih lo. Ina, a hun awlte uh na a sep vua leh, na a sep, a sep kei vua leh, sangkah a sang lai uh cih bangin ah, tutung pen ka mawtaw hawlna ah tua ka upmawh lohpite i gamtat zia ka muhkhiatna kong gen hi. Tua ahih man khangno lai i hih manin ah khatna ah i hun mawk beisak lo dingin i hun pen lai i et loh kalin ah game zong i kimawl hun omsak ding. Ahi zongin ah i game kimawl hun pen tawmkhat khiam dingin ah la ngaih ahi zong, a music tuamtuam Pasian lamah ahi zong, hanciamna ahi zong tua khat i neih ding tua zong gen nuam ing. Tua ahih manin ah Pasian khatna Pasian loin ah i thei lo hi. Nihna pilna. Pilna Kumpi Masa a lian 3 a neu 9na ah Kumpi Solomon pen mipil mahmah kigen hi. Mihau mahmah zong a kigen hi. Kumpi a sep manah Solomon pen mipil cia kigen nai lo. Amah pen a pa i a zom a zom a ci ni, amau hun lai hileh a pan kumpi sem ahih tak cianga a ta khatin a sep kul. Amau tua gui-a paisuk. Tua ahih tak cianga David i tate sung paninah Pasian inah Solomon a teel tak ciang Solomon kumpi dinginah hong ding hi. Ahi zong Solomon kumpi-a a dininah Solomon pen mipil cia kigen lo. A pil mana a ding hi peuhmah lo. A pate i guizui-a kumpi paizia khat amau a paisuk uh a kumpi a na ding hi. Ahi zonginah Kumpite Masa a lian 3 a neu 9na ah Pasian inah hih Solomon a hopih tak ciang Solomon inah a sia a pha ka khentel theih nadinginah Topa ci-inah pilna na na ngen hi. Tua pat kipaninah Solomon pilna a tuamtuaminah tampi om to in, a lian 4 a neu 29na sung bang pen tha ngah mahmah hi. Pasian in Solomon tungah tehzawh loin a thuk mahmah pilna le theihna le genzawh loh lungsim zaina. Hih lungsim zaina pen thupi sa mahmah hi ngei. Lungsim zai ngiat mete, a lungsim zau maw, a lungsim zau zai, ngaihsutna tuamtuam. Tua banginah Pasian kiang pan a pai. Midang tawh a kiteh theih lo, tehpih theih ding a om lo pilna, thuthuk pilna nei, theihna nei, tua cianginah genzawh loinah a zai mahmah ci hi. Tua pen Pasian kiang pan a pai hi. Ama theih hon khat om ding, a pa hun lai-inah a theih zong hon khat om ding. Mite kumpi sung ahih maninah a sin sang pan a sin zong tampi om ding. Ahi zong tuate in pilna ahihna pia lo a, Pasian in pilna a piak tak cianginah mipil ahih lam kigen pan hi. Tua maninah genzawh loh lungsim zaina, a lungsim zai mahmah hi tuak hi. Tua ahih maninah hih Solomon nuntakna sung i et tak cianginah ama hauhna a tuamtuam, hauh cih taka hau. A inn bangah a nuan pen a man makai ulian pen 12 nei. 12 a neihna sungah kha khata khat inah an huan makaih sem. Kha 12, kha khat inah khat ta mi 12. Tua nasep zong nuam ve maw? Kha khata, kum khata kha khat bek na sem kha ding. Tua pen a man phuaih nei lai ding ahi ve. Bang hiam cih leh Solomon in a u le nau tampi innkuan sungah bawng zong tampi nei lai ding ahi tak cianga, tua teng i nek ding pen hih takah makai a hoih mahmah mi 12 hi inah, khat inah kha khat ta a, a an ding ngaihsun, zing an bang huan ding, nitak bang huan ding, sun bang pia ding. Mete. Hih banga Solomon te innkuan nek ding pen an, ama nuai-a nasep a tuamtuam teng inah bawlsak, vaihawm, ngaihsun kei. Ama hun lai bang hileh Ei an sai khawng i sep cianga kipei ziahziah i ve maw? Leng ziahziah na. Nuamsa mahmah i ve. Amau hun lai pen an sai nasemte khawng bel kipei ziahziah khol a um lo kai ve. Bang hiam cih leh hih Israel mite hun lai khawnga mite gamtat zia pen ta hiathiat deuh le kilawm e. A lampai dan khawng uh, a pau dan khawng uh le Jesu hun lai khawnga mite i gamtat zia video sung khawng i et tak cianga ta hiathiat deuh ahih tak cianga ante at bang bel lom khat at uh bel sawtpi at le kilawm e maw? Mete. Tua bangin ah Solomon adingin ah mipil misiamten an huansak pilna tawh kithuah. Solomon pil mahmah ci-in ah Lai Siangtho in gen a, ama pilna a ban ding pen om lo ding ci zen hi. Tua pen Pasian kiang pan a pai pilna hi. Tua ahih manin ah khatna ah Pasian pen i mangngilh loh ding. Pilna i zon laitakin ah Pasian mah i kop a kul hi a. Nihna ah pilna i zon kawm mahin Pasian i neih a kul amah bangin, Pasian i zon kawmin zong a kisam bang om hiam cih leh pilna kisam leuleu hi ei. Pilna kisam. Pasian zongin pilna tawh kithuah lai leng na takpi a muibun ding. Dena ka gen, tua ko gual i tungsiahsiah bang pen senpi pha nawn lo ka hi ve uh aw, a tungsiah kah ding maw? Pasian thu ka gen vua le zong Zopau bek tawh. Mete. Kawlpau tawh zong phit thei lo hi va, kei bang nungkal bang a buai luai ta. Bang tenga le a gen khawng a ci nuam lai ka hi ve. A hampi a bel tel sam maw? Ahi hanga Kawlpau pen kei zong na le tak lo e maw? Teihpi lo na ma le uh a ci dan maw? Kei zong deih banga na le zo lo, tel zo lo e. Tua hi tak cianga ko a dinga pen Pasian thugen pen Zomi sung bek hi na, tua i cih taka tua i leitung bang e le hi, i cia sung khawng bek ahi ve ka thugen nading uh. Tua hi cianga tua sang naupangte Mangpau brep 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 ci-a Mangpau a pau thei mete tua i khangthakte. Ko Mangpau na Mangpaute uh bang zaknop a sa luai bang maw? Na Mangpau ka zak uh cianga tha ngah mahmah. Kei bang pen ka laisai i Zomi Topan thupha hong pia in ah hih banga i naupangte Mangpau a mete. Ei pau pen hong pau thei lo ding dah na piang in ah Mangpau hong pau ciang kei pen tha ngah mahmah ka hi ve. Tha ngah mahmah. Sangpi, Sangpi in a pa kiangah, "Pa, bang hanga no Zopau paupau na hi uh hiam? Mangpau pau un, international pau hi." Aman zong na thei e. I Zopau pen a kizat theih loh, a kizat theih luat lohna. Amau zong na tel luai tiang ahi cianga international pau pau ve uh a, ci-in a pa kiangah na na gen. Tua hi tak cianga no khangnote a dinga, Mangpau siamte a dinga pen Kawlgam khawng va ciah dingin ah, Mangpau khawng tawh hun zang dingin, tua pen Kawlte khat bangin ah, Kawl, ei mite mah ci ni, Kawlte ci kei ni. Ei mite khat mah in ah Kawlpau tawh khia ziahziah ding e. Mete, Kawlte lakah. Ei mite lakah zong ei pau mah tawh khia ziahziah lai ding. Ei pau a siam pha lote a ding ka cihna maw? Tua ciang mivomte kiangah pai ding. Mivomte kiangah zong tua mivomte i Mangpau a pau ziahziah, me, tua dan mah phit ziahziah ding. Tua pen i nu i pate a tutna pana na khung fiufiau in ah, maw, na nui fiufiau lel ding ahi ve. Bang hang? Nang hangin ah i nu i pate kipahna i cihcih tua ahi ve. Tua hi tak cianga Mikang gam khawngah tun i Facebook bang i et tak cianga Kawlgam pan sangkah nuamte hong pai un ci kei mete, Mangpau. Hi kei in ah, ei bel sunga om in, kei bang pen sangkah kik ding ka hi a le. ESL khong kah kik ding ka hia leh ci-in a ngaihsunsun in a, i sum deihna la zo zel, i inn lam nuntakna la hamsa zel, ahih tak ciang a vaisah mahmah hi ve. Tulaitak khangnote pen nu le pa in an le tui vak zo lai hi. Nu le pa in ah nek ding, dawn ding, silh le ten ding, om nading inn mawtawte ahi zongin ah kicing takin ah hong koih zo lai hi. Tua hi tak ciang a i sangkah pilna i ngah, i sin sung pen kua ding hiam cih leh, a tawpna ah ei a ding mah hi leuleu. I nu i pa ding zong hi lo, i sanggamte a ding zong hi lo hi ei. Nang a sin nu, nang a sin pa a ding. Bang hiam cih leh nang gam mun dang a pai nuam lecin Mangpau tawh nang le nang a phit ziahziah. Na sanggamte Mangpau theih pen, na sanggamte Lai theih pen, nang tua na khualzinna khong a keng thei nawn lo. Na pilna pen nang na paipaina keng thei ta na hih tak ciang a kuamah nong guksak thei nawn lo. Thei keng na ci zong a, pau thei keng na ci zong a, tua na theihsa teng bel nang a hi ta. Tua tak ciang a a tawpna a hampha pen ei mahmah hi hang. Tua ahih manin ah Pasian pilna, tuate gel peuhmah. Pasian zong thupisak ni, pilna zong thupisak ni. A thumna ah bang ut na hiam, bang sem nuam na hiam? Nungkal ah ka gen vat ahi, Penglamka a lawmpa pen amah mansaih nuam lua. A lawmpa bangin ah hanthawn kei. Ai mansaih nu ta leh va pai o, a takah ci kei, leisa khong address khong pia. Ama ut pen mansaih hi napi in ah nu le pa in ah bang ci hiam cih leh, ka lai, nang pen engineering hi ding hi ci ei. Mete. Tua pen hamsa mahmah le kilawmsa ing. Tu laitak dena thupatna ka gen. Tua nu le pa le i naupangte kikalah tua khat om kiukiau sa ing. I naupangte in hih lam paizia a bangah a uk uh a tuamtuam hong om ding uh ahi ve. Tua ciang amau a dingah a khuat a zi tampi om mete. Hin, ei nute pate khatvei tak cianga, ei nang pen tua ding, tua ding. Khatna bel a hoih ding i deihna zong hi mah hi. Late 37 tang 5na ah, Topa tungah na vai teng apin, amah muangin, amah nong sem ding hi. Topa tungah na vai teng apin. Tua hi leh ken bang sem nuam ka hiam? Ka ut bang hiam? Mete, ka vision bang hiam? Bang hiam ka sawm? Tun tua hi ve. Tua hi tak cianga i Lai Siangtho in Topa tungah na vai teng apin. Nang na ut khat na sep nadingin ah, na sep theih nadingin ah, Pasian kiang panin ah phalna, Pasian kiang, Pasian i deihsakna om maw om lo? Mete. Tua kisam mahmah leuleu hi ei. Tua hi tak cianga tua na ut khat pen bangci, thu ngen ding. Thu ngen, Topa hih sem nuam ing, Topa hih ut ing, piang nuam ing, bawl nuam ing. Mete. Tua hi tak cianga i ut khat pen Topa ap ding, ap pah tet ding, thu ngen ding. Tua tungtawn in ah Topa na hong sem ding hi. Tua ahih manin ah i ut bang i sep ding pen hoih mahmah, hoih mahmah hi. Ahi zongin ah i sep ma in ah i vai teng Topa ap masa in ah, Topa, tua sem nuam ing, mete, tua bawl nuam ing, tua taka pai nuam ing, ci-a a masa a i dot ding, Pasian i hopih ding. Pasian hopih pen kikhial ngei lo hi ei. Kikhial ngei lo. Hopihpih, hopihpih i nasepna ah, mete, nupi papite in ahi zongin ah i nasepna Pasian hopihpih. Kamtuam ngahte in kamtuam pau, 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 pau. Kamtuam pau khong zong pen I sial ngeungau ciang kipau thei lo hi ei. Kimawk pau thei het lo. Kamtuam pau maw? Sial ngeungau pi a i paukhiat pen kamtuam hi lo. Tua ci nuam kai ve. Ahi zongin ah nel mahmah mete. A thu ngenngen. Pasian ompihna ngah mahmah in ah kamtuam paupau in ah. Tua kamtuam i paupauna sungah bang om hiam cih leh kha thuthuk tampi om hi. Ahi zongin ah kamtuam i cih in, dena ka gen, i lawm i gual tawh kihehsak, i nu i pa tawh kihehsak, i nupa a kitawng. I nupa a kiton laitak khawngin ah kamtuam pau sawm sin aw. Koi sung suak dek lo e. Suak vet lo hi ei. Suak vet lo, kipau thei ngiat lo. Bang hang? Nel lo hi veng. Hi na ei a tua kamtuam zui-a i paukhiat bel kamtuam taktak hi lo ding hi a ci pah kai ve maw? Bang hiam cih leh Lai Siangtho sungah zong kamtuam a tuamtuam om in ah, Pasian piak kamtuam, a khiatna gentheihna kamtuam, kamtuam khiatna gentheihna maw? A tuamtuam mete tampi om. Tua hi tak cianga i om omna thu ngenngen ding. A kamtuam ngahte bek pen a nel hi lo leuleu hi. Pawlkhat tenak nung bang hong gen mai leng. Nung tua ZCA khangnote worship group in ah worship bawl dinga vaihawm in ah, tua le lawmte khat in bang ci hiam cih leh hong hopih in ah, i worship leader ding i tel ciang zong pen kamtuam paute bek tel leng hoih inteh uh ci. Ka lai sia mawk pua tua dan om thei kei. Ka lungsim in tua dan om thei kei vaw lawm. A kamtuam pau pen khamitna zong hi tuan lo hi. Ka lungsim in mah ama kimel dawng kik keng in ah, amah bel ama lungsim tak tawh hong hopih suak in. Tua dan hi kei vaw. Hih kamtuam pen a nelna zong hi tuan lo in Pasian letsong khat a piak hi in ah, ama dinga a ngah hi lel hi. A tua hong hopih miau pung maw? Ama sanna maw? Pawlkhatte in thupi a sak dan ka cinopna. Tua zahtaka thupi ngaihsut hi pawlkhatte na. Ahi hang kamtuam ngah mana worship leader sem, backup ding hi lo in ah, Pasian in ah nang pen tua phatna sungah makai dinga mete. Amah phat dinga a kilawm Pasian, a phat dinga nang hong teelsa ahih mana a kiphat bek hi in, kamtuam ngah mana Pasian a kiphat hi lo. Ahi zong kamtuam ngahte in kamtuam paupau in ah hi leng, tua sungah Kha Siangtho hopihna tampi om hi a ci nuam hi. Kamtuam ngah lote in zong thu ngenngen ni, i lungsim sungah. Hopihpih ding hi mai. Tua pen Pasian hopihna nak takpi a om. Pawlkhatte leuleu kamtuam ngahte bek pen khami a sa om leuleu. Hi lo hi. Kamtuam i ngah loh hang, salan la i sak theih loh hang, mete. A nungah a om khat zong, a omna pan thu ngenngen, Topa, nuam lua ing ei, cidamna nong piak, mete. Tu ciang nong ompih Topa, nuam lua ing ei, ci-a a thu ngetnget, Pasian tawh a kihoho, a lungsim ngaihsutna pen Pasian lungtuak ahi ding thupi hi. Tua hanga David in ah Pasian lungtuakpa, Pasian lungtuakpa na na ngah hi. Bang hang? Aman a omna pan Pasian na na hopihpih, na na hopihpih. Na na hopihpih ahih tak cianga Pasian lungtuakpa ci-in ah Pasian na na ciamteh hi zaw hi. Tua ahih manin ah tuni tak i kigenkhiat thute ah, khatna ah, Pasian mangngilh lo a, pilna i zon laitakin zong Pasian mah bulphuh in, Pasian i zon kawm mah in zong pilna bangci ngah ding ka hiam? Nupi papi ei sang kah lote in Pilna ahih kei leh cimna. En a pilna lam, a lai lam pen zo nawn lo i hih tak cianga bang cimna kisam hi. Mi pawlkhat pen pil mahmah napi in ah, laitan khong nei in degree sang pipi hi in, ahi hanga a cim hiau lo mi tam mahmah leuleu hi. Tua ahih cianga cimna zong thupi mahmah hi. Pasian kiang pan cimna, Pasian i zon kawma zong cimna mete. Dena Kumpite Masa a lian 4:29na sungah gen zawh loh lungsim zaina a zai takin ah tua Topa kiang pan hong pai cimna i ngah nadingin ah thu ngen ding hi hang. A tawpna ah i ut bang i sep ding zong hoih a, i sep nop khat sep ding pen hanciam ding hi hang. Ahi zongin ah Topa dong masa ni. Topa tua sem nuam ing, tua pai nuam ing, ci-in ah Topa hopih masa ni. Topa dong masa ni. Joshua-te Pasian in ah a teel hi napi in ah, Pasian na a sepna sungah, mite a makaihna sungah, mete, khemna thuak ei, hamsatna tampi a mai-ah thuak ei. I innkuan sungah a tuamtuam mimal in hamsatna tampi thuak ni. Ahi zong i mai-ah Topa nang bek hi teh ci-in ah amah masasak a, amah bek mitsuan a, i nuntakna sungah a nungta kim ciat dingin ah Topa in mimal kim thupha hong pia kim ciat ta hen. Tawpna thungetna kiman hong nei suak ning.